Herzlich willkommen zu ner kleiner Folge Crimper gibt sein Senf dazu. Des Format, bei dem ich auf eure Kommentare mein Senf dazu geb. Auf geht's. Erster Kommentar: Kannst du bitte a neie Folge Crimper gibt sein Senf dazu KKK macher, bitte? Ja, an die zwo „Bitte“ seht ma schon, eam is a richtig großes Anliegen. Aber jetzt hetz mich mal net, ich hab noch net einmal ausdrungen. Na, jetzt einmal Spaß beiseite, ich dät des Format schon gern öfter mache. Des Problem is bloß, ich krieg ganz viel brutal innovative Kommentare. Wie zum Beispiel: Erster. Mehr. Mehr. Servus. Ja. Grüß dich. Was soll ich da drauf jetzt sagen? Und so in der Art is dann jeder zweite oder dritte Kommentar. Die nachfolgenden Kommentare sind die besten aus 8 Monaten. Des is echt traurig, Leit. Sag einmal, was soll denn der Schmarrn? Seid's halt einmal a bissel innovativer, des muss doch a Riesenansporn sei, zu mir ins Video zum kommen. Oder habt's Angst, dass ich euch durch den Fleischwolf dreh? Der Lukas Künstle schreibt: Ich hab in der Öffentlichkeit an Leberkassemmel mit Ketchup gegessen. Des war in Passau. Also, Gott, hast Glück gehabt, dass an dem Tag ich net durch Passau gerumpi bin, weil sonst hätt's dort ausgeschaut. Weil ich glaub, wenn ich a paar Leit da drauf hingewiesen hätt, oder hätt a paar Leit mitgebracht, hätt ich auch mache können, da hätt der wütender Mob quer durch Passau geschleift, des darfst mer glauben. Aslak89 schreibt: Und was ist mit Leberkas und Mayo? Ja, was soll schon sein mit Leberkas und Mayo? Nix is. Leberkassemmel sollst fressen und Mayo legst irgendwo ins Eck hinte, dass bloß net auf den Gedanken kimmst, dass du den Scheiß hier aufedonnerst. Ja, sowas hab ich noch nie gelesen. Sind des bloß noch Psychopathen unter meine Zuschauer? Also, die zieh ich aus dem Verkehr. Ich glaub, da stell ich a Bärenfalle auf, da hau ich a Leberkassemmel eine, weißt, da muss ich a bissel Mayo drauf, da muss ich mir d'Auen verbinden, wenn ich die schmier, da werd mir ja schlecht. Ah, aber die hörst nach 2 Minuten gleich blären, wennst in der Bärenfalle drin hängst, Spezi. Muss weiter, die fangt Magensäure schon wieder das Kochen an. Tigermiese95 schreibt: Ich geb's zu, XD, ich iss Ketchup, weil ich an Senf hasse. Meine Herren, ich hab nur noch Psychopathen unter meine Zuschauer. Kann's ja net sei, nur so a Kommentar und dann is Schicht im Schacht. A Pizza Leberkassemmel mit Ketchup, bitte. Gut, ich bin raus. Jetzt hast deine 5000 Abonnenten. Bist stolz dorauf? Also, als ich in YouTube eingeschaut hab und hab gesehen, wow, 5000 Abonnenten, leck, da hab ich gleich mordsmäßig Party gemacht. Moment, da gibt's a kleines Video davon. Na, aber da muss ich jetzt wirklich mal Danke sagen. Ich hab da jetzt net extra eigens Video dafür gemacht, wie des eigentlich jeder macht, aber trotzdem, Leit, danke für 5000 Abonnenten. Aber da geht noch einiges. Oh, aua. Lampisorch 2.0 schreibt: Machst du a 5000 Abo Special? Ja, ich hab mir was überlegt, aber des Problem is bloß, eingefallen is mir nix. Und des werd's dann schon noch sehen, also wenn was kimmt, dann kimmt was, aber ich kann's euch wirklich net versprechen. Bayerische Freaks schreibt: Sau gut, du geiler Hund. Merci dir, Kollege. Der Klugscheißer schreibt: Noch einmal was mit den Preußen und ich marschier bei euch Leberkäs- und Weißwurst fressenden, Bier trinkenden Norditalianern ein. Noch einmal legst du deine Händ auf a Tastatur, dann marschier ich nämlich bei dir daheim ei und donner dein Schädel drauf. Da kimmt nämlich wahrscheinlich a besseres Deutsch raus. Der Manuel schreibt: Im Internet kann sich jeder aufführen, als hätte er Bulleneier, den guten Crimper will ich mal in echt sehen, wie er sich so aufführt. Jawohl, da hammer schon wieder so an. Gut, jetzt nochmal für ganz Blöde, die ungefähr den IQ haben wie jemand, der versucht, sich durch Photosynthese zu ernähren. Ich spiel auf YouTube a Rolle und ich glaub, des macht so gut wie jeder. Ich geb die Leit des, was haben wollen. Und bloß weil ich des auf YouTube mach, heißt des ja dann net, dass ich privat immer grantig bin, jeden anmaul oder so. Privat bin ich ganz anders. Ja, was is? Ich hab da bloß a Sandwich gemacht. San des da drauf Gurken? Mei, jetzt hast du's aber genau beinand. Mich regt's auf, dass keinen gescheiten Metzger gibt, der keine Leberkassemmeln für 1 Euro verkauft. Ja, ich glaub, zu dem Thema hab ich in einem früheren Video schon mal was gesagt. Also, ich hab mir meine Leberkassemmeln früher immer beim Real geholt. Da hast 1 Euro zahlt und hast mehr Leberkas als Semmel gehabt. Es war wirklich a seener Bolzen. Aber Das is jetzt aa schun lang her. I glaab, mittlerweile kosten die jetzt 2 Euro oder so was. Und Portion is aa kleiner geworn, also da seht ma's einfach, die Welt geht den Bach runter. Aber jetzt san ma schun wieder beim Leberkas. Leit, seid's halt mal a bisserl kreativer. 80 bis 90 Prozent der Folge besteht aus Leberkas. Ihr kennt's mi doch alles fragen, fragt's mi nach dem Sinn des Lebens. Na, das war Leberkas, aber eich fallt schun irgendwas ei. Mobina schreibt: Ich musste lachen wegen die Stimme. Ja, und ich wegen deiner Grammatik. Ich verstehe null, das hört sich irgendwie deutsch an, aber wiederum auch nicht. Frustrier mein Gehirn nicht so. Burle, i sag da oans. Wenn i durch mei Gerede dei Gehirn frustrier, dann bist du auf dem Kanal irgendwie falsch. Der Folgered schreibt zu dem Video, wo i gesagt hab, dass i meine ganzen Parodien löschen hab müssen: Kanntet's durchdrehen mit dene YouTube-Gläufe, die wissen ja net, was gut is. Sau schad drum, i hab's gefeiert. Ja, wie gesagt, das is echt scheiße. Mir hat das aa mordsmäßig Spaß gemacht, aber mal schauen, vielleicht kommt da mal wieder a bisserl was. Der Matthias Lanzinger schreibt: Crimper, machen wir a Fan-Treffen. Schaut's her, das war doch a super Idee für a 5000 Abo-Special. Frage is halt bloß, ob wer kommen tät. Schreibt's mal in Kommentare, wenn i's machen tät, war's wahrscheinlich in Landshut, weil i mag net weit fahren, möcht mei Ruh haben. Genau, und wenn jemand kommen tät, dann überleg i mir das einmal. Und mit dem Kommentar, glaab i, kann ma jetzt das Video super beenden. I hoff, es hat eich gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nix mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Da kennt's mir auf Facebook, Instagram und was weiß i folgen. Schaut's ruhig mal vorbei. Und dann sag i bis zum nächsten Mal. Haut's rei. Servus.